Къа, къэ, къы, къе, къи, къо, къу. Къэрэу, къатыр, къамэ. Макъэ, къарэ, ӏо макъ, къэӏу. Къашыкъ, атакъэ, атакъэ. Къарэ атакъэ иӏ. Тэри атакъэ тиӏ. Тэ тиатакъэ ины. Атакъэр маӏо. Атакъэм иӏо макъэ къэӏу. Копкъ, къысэт. Каринэрэ Каримрэ. Нан, копкъыр къысэт. Ма, къыосэты си Карим. Опсэу, нан. Нан, сэ тамэр къысэптына? Ма, си Карин, тамэр къыосэты. Опсэу, нан. Къакъыр, мэкъуӏат, мэкъуао, къунан. Сэ ситатэ мэкъуао. Умар итати мэкъуао. Мэкъуӏатэр къакъыр ӏупэм ӏут. Къунаным мэкъу ешкы. Куамэ, къуапэ, пако, ныкъо, къутыр, къамэ. Нан, ма мыӏэрысэ. Тат, ма мыӏэрысэ. Мыр къутамэ. Къутамэм мыӏэрысэ пыт. Мары Мусэ. Мары Умар. Умар Мусэ иш. Мусэрэ Умарырэ мыӏэрысэ къашыпы. Мыӏэрысэр матэм ратакъо. Къошыным псы ит. Къошыным псэу итым къэрэур ешъо. Мары Къасимэ. Мары Къутасэ. Къасимэрэ Къутасэрэ къэшъоныр якӏас. Д, да, дэ, ды, де, ди, до, ду. Дагъэ, дэ, дышъэ. Къадыр, дэӏэпыӏэ, дэт, Даут, дыды, ӏудан, мадэ. Динэ. Динэ машини, ӏудани, масти иӏ. Динэ мадэ. Даутэрэ Къадыррэ. Мыр сыд къысаӏу, Къадыр? Мыр дыды. Мыр татэ идыд. Дыдыр къысэптына, Къадыр? Мэ, Даут, дыдыр къыосэты. Опсэу, Къадыр. Х, ха, хэ, хы, хе, хи, хо, ху. Хатэ, хыбзыу, хы. Шарих. Хэта? Дахэ, матхэ. Дахэу матхэ. Хэта тхэрэр? Къысаӏу, Къадыр. Римэ матхэ, Мурат. Римэ дахэу матха? Ары, Римэ дахэу матхэ. Хэта дахэу тхэрэр? Сэ сэтхэ. О отхэ. Симэ матхэ. Даутэрэ Муратрэ матхэх. Тэ тэтхэ. Шъо Шъотхэ. Дэшхо. Дэшхуих. Сэшхы. Сэшхо. Дэшхо. Тихатэ хэтэшху. Тихатэ дэшхо инхэр дэтых. Дахэрэ Муратэрэ дэшхо къашыпы. Ахэмэ сэ дэшхо къысаты. Сэ дэшхуих сиӏ. Сэ дэшхо сэшхы. Сэ сэшхэ. О ошхэ. Симэ машхэ. Даутэрэ Муратрэ машхэх. Тэ тэшхэ. Шъо шъошхэ. З, за, зэ, зы, зе, зи, зо, зу. Зае. Зы. Зэӏукӏэ. Къаз. Къазих. Рэмэзан. Азэмат. Тикъазхэр. Тэ къазих тиӏ. Тикъазмэ инэу дахэу зы ахэт. Адрэхэр инхэп. Тикъазхэр псым хэсых. Рэмэзанэрэ Азэматэрэ къазхэм шкъун араты. Сэ есэты. О еоты. Симэ реты. Даутэрэ Муратрэ раты. Тэ етэты. Шъо ешъоты. Симэрэ Сузанэрэ матэ, кӏэнкӏэ, шар. Симэрэ Сузанэрэ. Симэрэ Сузанэрэ зэшыпхъух. Симэ матэ иӏ. Сузанэ шар иӏ. Сузанэ ишар ины, дахэ. Симэ имати ины, дахэ. Симэ иматэ къаз кӏэнкӏэхэр исых. Къаз кӏэнкӏэхэр иных. Симэ къаз кӏэнкӏэ ышхыныр икӏас. Ау Сузанэ къаз кӏэнкӏэ ышхыныр икӏасэп. Хэта къаз кӏэнкӏэ ышхыныр зикӏасэр? Хэта матэ дахэ зиӏэр? Хэта шар дахэ зиӏэр? Мы тхыбзэхэр зэхэжъугъэуцохи гущыӏэхэр къэшъутхых.